Allô. قد يكون جهاز لاسيتيرنكم فارغ أو خارج مجال التغطية. Allô. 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 إن الرقم الذي طلبتموه لم يعد في الخدمة. Fkan-aɣ-d numéro ajdid ihi. Numéro aqdim kupin-t, ma d ajdid wala t-id-brucen. Azul fell-awen tirni. A Leqbayel, ad tettneẓmam kan, ulac aman, ulac aman, ulac aman. A tesɛam aman a Leqbayel, tiẓri kan ur teẓrim ara. Tesɛam aman s waṭas. C'est vrai. Ur twalam ara nɣaz zdat-wen bac akken ad nbranci atiyut, par exemple. Niqi en 2016, ur neḥwaǧ ara atiyut neɣ lxiḍ bac akken ad nkunikti. Ih, aqi en 2016. Yeshel maḍi maḍi. Newwi-yawen-d aman bya la conduite. Meḥsub sans fil. S lwifi ara tagmem, ay atmaten. Tura wen-d-nessefhem. Ldit kan mliḥ tameẓẓuɣt-nwen. Bac kan ad d-yeḍru waya, ur teḥwaǧem ara aṭas n les moyens meḥsub. Ckiya, ur yeqqar ad teqqimem i yiṭij, ur yeqqar ad teqqimem i tigi. Ad teqqimem di tyemmast. Akka qqimeɣ nekkini. Ad tersem sin ibarṭunen. Yiwen s ufella, wayeḍ s zdaxel. Ad d-theggim tabasant tiyemt. Tiyemt. Ad tt-id-tersem dagi. Ad teqqimem waḥed 10 ar un quart d'heure à peu près. I yiṭij, waya i tyemmast. Ma tfudem, ččet ifelfel taqerḥant, bya aɣrum. Waḥed 10 minutes neɣ ar 20 minutes plus tard, ad tekksem abarṭun-agi sufella. Ad ddmem win anda. Ad terrem wagi sufella. Ad tesqerbem tabidunt-nni i d-nhegga. Ad tt-id-teẓẓgem a tarwa. Et voilà. Akka tettwalim zdat-wen. 10 minutes à peu près, ẓẓgeɣ-d à peu près waḥed 10 centilitres n waman. Vite fait kan. Mebla tuyut, mebla aɣizi, mebla rien du tout. Merci ki. Tanemmirt ay abarraj n Lwad Ɛisi. Seg-s i d aɣ-d-iṣaḥen siwa tidi akked l'humidité.